Tini Kwrangsalo Killa RD Block bai khopjak Rignai Kaisidok village o sernwi sai dogra nwi si brwi khwtwng bagwi rikha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampodo Jamatia. Logi manjakha Bagma Mondolni Jagat Kishore Jamatia, Killa RD Block ni Advisor Committee ni member Rochindro Lal Jamatia, kwcham MDC Joy Kishore Jamatia, Killa RD Block ni joto beneficiaries rok. Lukurok bo obo hai khe sep manwi belai no khatung khaja wngbaikha. Liya, Mukhyamantri Gorib Jojona rok hwnkhe ono 1000 khe rang rwnai borokno. Borok masa masa manai jan no bumung juda khe phari rwjak nai ta. Omo hai tongo. Hwnkhe omo hai rok phuru bo haino thwi thwiya hinwi nai kuno obostoi ta walai lai di. Karjokorta aswkni jeta di sena kake bono manai lai di. Tamle poroborti dine kwbangma no manai. Kwbangma no manai. Ta joto self help group tongnai ni wok baniya bai pung baniya hin phainai. Hoitoba bisi o kwnwi kwthar rok kheno thwknai. Khoroksa khoroksa pungni hwnkha khe 2,51,000 taka, wokni hwnkha khe 2,20,000 taka hai khe khoroksa khoroksa no manai. Omo hai system tabuk phai tongo. Hwnkhe tini to masa masa khe khlai 100 jona toboni himani puja chanda rok najak to hwnwi jai hok borok tobo lai maliya kisa toi phaile ha. Borok ni poroborti bo hai khe no bo protekta nok nok no khlai rwjaknai rubber ni khetre bo hai no, rubber ni khetre 44,500 kani o taklai kaya ni hi thik thak khlai phaikha. Hwnkhe tabok naoni cholai tongo, khe tak watwi thaknai le hanwi nai, tabok bondo khlai phile ha. Tobo taklai sanction ang kwbangma khlaina rwk ha, khali je phano ma sinai, bo hai khe bak taklai je manai to mai kai pele ha, sara Tripura o ni ba, hwnkhe khali hai ma phinai, kuno problem kwrwi jaga gwnang hwnkhe roi rwdi, bono nai. Tei patta ni khetre bo haino, patta ni bo haino tabok roni tak bwskango khe cheni boni chwng chesta khlai tongo. Tei rokom kisu chakri bo haino chwng nanai. Hoitoba protekta ponchayat o komse kom khorok ba khorok dok rok khe chwng chakri bo tak bwskango nanai. Hwnkhe aro rogo bo haino thuya rok hi ta walai lai di. Swkang je kwpalo gwnang khe swkang magra kha. Poroborti bo manai chwng rwnai hi nai chwng tongo. Hwnkhe oroni bo haino 20 bosorni sini chini 50 bosor boyos jora oroni manai. O chakri rok manai bo hai. Test tus nangya, chini no chwng rwnai hi bo khe khlai sinai la. Khe kaje chwng usu kok sawi tini ejei mamani no nirok tlang thangwi nai, arno jahate walai sulai khe bagna lai jadi, usu no hambai. Wise roi rohornai do, individual chwng rohorya, ta VC wise chwng rohornai. Nirok VC o tlangwi jekono khoroksani safety no tlangwi, khana rogo nirok, bwrwi rok jotono o mix khailaiwi. Kisi sano bo mix ma khainai, je thwklai mano mix khaiwi colour kabjak yajak khe thwklai je tongmano phano mix khailaiwi, nirok baglaiyani wnglai di joto kabjak ya khlaiwi, tabok khe chwng khe, VC wise chwng yaphai rohorgra sinai do. Aya Darjeeling VC no chini borom gwnang Tribal Welfare Department ni montri Takhuk oro Rampodo Jamatia, ang Darjeeling VC ni bwrwi rokno koiwi suta phaiwi yachak phainani bagwi. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharodotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega Lucky Draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo Lucky Draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.